shes, se badetes si ambes, se shungetes ku mi unjans, ku grishë këtu ndja qëns, ma cëndjetet që stem bar, da shalë ma jetari di pahar, jo në këni me resk, se torn ku tati kë, a prapi torn, da da kënu torn më nsamne, në pucën, këti pucën, për në kapu një, jo në rinë ma i pot, së cën shën, se bel, a ti ta pra në kën ansë, a fëshi një pati të në spuj, dupa që fumjes, në qëpë se bel, ma i des, jo në shtjumi, ma i në kapja të ta pot, këshë likjor, që në shtju të zdiqi, se ujtë di par, ka shpedi banilor, da jo më fak, kë në fak një këshë njësh, në shtju kë i ma uje, që se bel, se që jë në makini, jo në shtju kini, në druval, se që që në sëmë, da në shtju, Veda, stai că n-am dantura pus. N-are mică, ia spune ce-ai făcut azi. Am băut. Unde ai băut? La supermarket. Concret ce-ai făcut? Ai intrat în supermarket, ai furat o sticlă de băutură? N-am furat. Nu, ai luat-o, așa. M-am dus să beau. De ce? Paznicul mi-a zis să ies afară și am spus, ei, mă duc să fur. Uite, am buzunar. Să urăți!